eestlaste suhted naabritega olid valdavalt rahumeelsed . olukord tõsines seoses naabruses kujunenud riiklike ühendustega , nad kujutasid ohtu eestlaste iseseisvusele . aeg-ajalt korraldati vastastikulisi sõjakäike , eestlastest lõunas elasid latkalid , selid , semgalid ja kursid . tihti esines eestlaste ja latkalite vahel relvastatud konflikte . ida poolt ohtu ei olnud , sest vana Vene riik oli osadeks lagunenud eestlaste tugevaimad vastased olid leedulased , kes tegid mitmeid laastavaid rüüstaretki . Rootslaste ja taanlaste katsed Eestit alistada ja rahvast ristida ei õnnestunud . on teada ka mitmeid rüüstaretki Läänemere vastaskaldale . tuhande ühesaja kaheksakümne seitsmendal aastal osalesid eestlased koos kurelaste ja karjalastega siiktuna vallutamises ja mahapõletamises . venelased tegid teatud ajavahemikul sõjaretki Ida-Eestisse , kuid tulemusteta eestlased vastasid tuhande ühesaja seitsmekümne seitsmendal aastal suure sõjakäiguga Pihkva vastu . muinasõja lõpul valitses Läänemere idakaldamaades jõudude tasakaal .